Oke guys, ini burung-burung aku. Sini ada kenari. Ini dia sudah pernah juara dalam lomba. Sini ada lovebird aku. Ini udah lincah. Ini juga udah pernah juara. Sini juga ada lagi. Ini udah juara semua. Jadi ini bukan sembarangan burung. Ini burung juara semua guys. Itu kan bisa dengar suara mereka. Terus satu lagi di sini. Kurang ajar. Nah, dan ini murai guys. Dia lincah sekali, sehat walafiat. Kalian bisa lihat kelincahannya meloncat-loncat ke atas dan ke bawah sambil memainkan bokongnya ke sini. Dia cincinnya cantik banget guys. Ini untuk cincinnya sendiri harganya 5 juta. Karena ini burung lomba. Ini aku pernah ditawar 50 juta. Cuma aku belum berani lepas karena ini adalah sumber penghasilan aku saat ini. Kalau yang kenari kemarin ditawar 20 juta, ya aku nggak lepas juga. Karena ini aku peliharanya dari masih kecil. Sekarang udah gede. Oke guys, mungkin cukup sekian dulu video kali ini. Jika kalian suka dengan videonya, jangan lupa klik like, share, comment, and subscribe. Oke.